Sebi boy. Oh, nandito siya sa bed ni ate. Andito ang big miss you ate. Miss mo na ang ate mo. Uwi na ate. Meet you. Love you ate Atli. This is my bog. Mwah. Sayla J. Aray ko po. This is my Sayla J. Kiss mommy. Nandito si Boy. Nasa floor. Nandito si Sayla. Ang gulo. Katabi kaming tatlo dito sa bed sa kwarto ni ate. May Sayla Jane, may Sebi Boy, and Mommy. Kulang na lang si ate. Uwi na ate. Meet you. Oh my God! Nagkagulo na. Tingnan mo yung dalawa. Naka-aircon kami. Andito kami sa kwarto sa bed ni ate. Tumalon na. May Sayla Jane, come. Look. That's my boy. That's my girl. Sayla Jane. Sayla, tingin mami. Tingin kay mami. Sebi, nandito sa bed ni ate. Nasa kwarto kami ni ate Ashley. Look, Sayla Jane. Look, mami. Look. Tabi na kay kuya. Sayla, look here. Andito. Wawa naman ng baby boy. That's my Sebi boy. Sayla Jane. Look dito. Lie down. Yeah. Si Sayla Jane. Andito din si Sayla. Magkatabi sila ni Kuya. Sayla. Look at mommy lie. That's my Sayla Jane. Ayan. Ako magkatabi ang dalawa. Paano pahimiga si mami ngayon? Tabi na tayo tatlo. Ano?